bai ta malai mani. Ei, twi tei kwlai bo. 2000. Jotono khulumha, jotono hambai, noni thani ang nongno yapharwi khogo. Ani chwla bini bidi bai tongmani, bini bidi bai chamani, ta kwswk bosor kai thando, 6-7 bosor moton kai thando, kuno ano songsaro naiya, songsaro kuno wngkha khlaiya, bwsa bwtwino bo naiya, o bidi bai tongo, o bidi bai chago, o bidini dukano mal mata dago, Kali pujani somoyo bo, bo taklai Kali puja thanai somoyo bo o bidi bai dukan rwgo, ano sago waisa bai dukan rwgo ai hinwi. Erpore khnaba o bidi bai dukan rwgo. O dino bo sala sapung o bidini nugo tong bwcha bo. Bo bwrwini mung tama? Bwrwini bumung khlai Topomala. Boroni bo? Boroni? Kunaparani. Munirampur hinwi hino bo oro khlai. Bini ulo khlai? Oro tongo, oro chago. Oboni ai khlaiwi ang khnagwi chwlano sason khlaiha, sason khlaiwi wngya. Ani bwsa kuai phango thangwi phaikha, kuai phango thangwi phaiwibo, tarpore lama kasugwi, o Topomalani buprang latang sachak, nini nwpha arai arai wngmani, arai arai sumani, nok sigwdwi na siya, ai hinwi swngo pho do. Lai bo, bo hotati khnaya nukya khlai, hotati swngjak khlai, amo khakaya diba? Buphani khoborno swngjak khan khlai. Nini nwpha arai arai wngmani nok siya de, nini nwphano thamon khlaina hinle khlaidi. Khlaiya khlai, pore kala chwng yak derago hinklai, noni borok yak derago hinklai, nok dai khlai maglak, ai hinwi sajago do. Noni borokno nok sason khlaiya hinklai, pore kala yak derago hinklai, nok daya torogwi chwngno manglak, ai hinwi sajago bo. Erpore ani bwkrarokno bo kasugwi sajago. Nwsla arai arai wngmani, arai arai sumani, nok sigwdwi siya, tai eto bosor kaha, eto bosor wngwi thanduk. Oro tongnai, oro chanai, ai hinlai sara sapung a phalwi phaikha laibo oro horni salni, oro salni horni kosom chang bo twma kol twma phukilai. Nini bwsano khorainai di na khoraiya na nok siya ai hinwi lama kasugwi sajago buprang latang chwlangwi. Erpore obo ta thangkha, ai khlai sacha kheno ani bwsano aro baba tang ani bwkrarok kheno. Wngkha nugo thangklai nwmano ta sadi do, Bishal nugo thangklai nwmano ta sadi do, songsaro jamla phaiyan hinwi ani bwsano se ani kwra kok muthugwi twnwng ani bwsano. Oni phai ani bwsa kwra ano kap kabwi sapaio, "Ma, babani khobolai arai arai twma?" ai hinwi kha. Banga o bidini buprang latanglai kasogwi banga ano hinwi. Nwpha tongmani chamani chalak chaya, chalak choitro chaya, nok sigwdwi siya, ai hinwi sago bidini buprang latang kasogwi. Nwphano khoraina hinlai khoraidi, khoraiya hinlai pore kara nwphano. Nini chwlani mung le tamo? Roton Mani Tripura. Tabuk khlai tamo rok haba borok rok ha? Ha bo a phalmani sal phaiklai a phalo phalo, adi phal, muidi phal, bini koklai. Junmani ano lai sago a phalo phalo, a phalwi phaiklai bo oro thu. Ang iro buaisungni nogo phaijak, boroni je songsaro bejal wngmani. Tak buaisung jerophuru tongthok, je ani buin je kosto manwi tongkha, ba borok je age 6-7 bosorni siring gothona iro mungmani, chwng jeba khnamani chwng aiphano phaiphano case mamla rok diya. Tabuk bongno je babe huk, jerophuru tongthok, uposthit wngphaiyani bagwi nugo. Ar chwng boroni somon ba chwng yai bunjak rok bai malaiyawi kok sanani wngphaithok. Chwng swk se lamsogo. Nini buaini mung tamo? Roton Moni Tripura. Tei bo tabuk borok tong? Tak bo buyang thangkha bwrwi twiwi, obono to chwng saimaya, chwng aithan bai, chwng bai ektu malai phainani ongthok. Jerophuru tongthok. Boni bwrwini twi khara bo? Bo bwrwi twi kharkha pho, Kunaparani. O bwrwini nokhlai Kunapara pho. O bwrwi bwswk je twma wngjak, chwng bono chwng ekbar malai hinklai, tama khlaini khlai, chwng obono chwng bebosta khlai. Bo je buini songsar bwswk hor lagok kha, ar bwrai disa ha. Bo twma bini, twma bini bwswk chwrai tongo. Ar kiyani songsar bai hele bo ai khlai se hor lagok kha. O bwrwini bo chwrai tongo? O bwrwini bo chwrai tongo. Chwlani le? Chwlani bo tongo. Buaisuni to tongo no, buini to maktham tongo, buaisuni to. Chwrai maktham tongo. Chwla bwsa mangnwi, bwrwi masa. Tamo mung nini buaini? Ani buaini mung Roton Moni Tripura. Tamorok khlai bo ene? Bo ene arok phalo borok, a phalo gram gramo, yabare sari hilai choklwk nai, wng nai, a phalnai, bongni to 6-7 bosor dhore erum no. Bono chwng puila kaham no hinwi choli mani bwkha mani. Yapore to dekha jar aste aste besi chwng kwcharo ba aro kwcharo phaijak tongmani. Chwng ai phano kisu buino bo hwnma, songsar jinisa jamla tongo no. Chwng hwnma, da chwng phaikha khlai borok khasi gopi wngwi nugwi tongo. Chwng ai phano chwng aro bichar achar bo diya. Chokthai bo rwchak oboni kwcharo age.